Aiquí a Bes, aquò's un pichon vilatge, enfin, de Blonzac, virai a drecha, bon, enfin, aquò's aval dins lo trauc, al ras de Seues. E aviá lo boc. Alara lo monde, coma i aviá de cabras dins totes les ostals, al Noelon o a Bes, enfin, n'i aviá dos. Les amenava al mes de novembre. Alara un jorn, i a, aval, a Violaia, i a les parents que dison: «Tè, vam anar a la messa.» E dison al filh: «Anarà donar un còp d'uèlh a las cabras, e puèi al boc, eh. E apièi, quand tornarem de la messa, les anarem passejar aquí dins la montanha.» Alara, bon, se'n vau a la messa, e va veire lo boc. «Puta, mès m'avètz l'èr bizarre, las cabras, vist lo boc, mira, ieu, mès m'avètz l'èr modòrne.» «Oh, atí quò, aquela bèstia.» Va cassar la crosta, i torna, puta, lo boc èra per tèrra aquí que baticolava, mira, ieu, mès soi, puta, me va crebar. Oh, mira, e lo papà qu'es a la messa. Cossí far, cossí far? Ah, tant pis, belèu seràn sortits. Monta a la glèisa. E aquí, pòp, encara lo curat èra en tren de prechar, pas prèste de sortir, pensava al boc, mès, mira, quand même, pòde pas lo laissar coma aquò. Dintra dins la glèisa. «Eh, papà, papà!» Mès lo curat que prechava. «Eh, chut, chut, aval, i a pas de chut, chut que tenga, mossur lo curat, se lo boc nos peta, aquò's pas tu que nos vendrà boquir las cabras.»